Felis djasabra! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki trobe mi kere yama bosnan bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu i perspektivanan riba kos. E las simana ku a pasa ei mi no por a kompartí ku bosnan debí ku mi ta tin kompromisonan. Kaminda ku mi ta tin ku sali kas trempan i yega kas lat. A veces esaki no ta posibel. Pero awe si mi ta ku bosnan i mi tin un tema ku mi kier a pasa kuné ku bosnan. Dus laga nos bai wak e video, anto kaba despues mi ta duna bosnan den grote lijn ta kiko ta kiko. Vi. Because I just had a man approach me in a parking lot and it went fine and I'm gonna tell you why it went fine and how to address it because it was in a book I read and this is how you're supposed to address it but it scared me. I'm literally I'm literally shaking. So this guy, I am a alone with my son by myself, a woman, and a male approached me in a parking lot. He's, excuse me, miss, and I don't know why in the hell he was approaching me or what he was trying to do. And before he, I mean, he was probably 30 feet from me when he said, excuse me, ma'am. And I turned around and I literally yelled at him and I said, do not approach me. And he like immediately started going in the other direction. And I just kept saying it over and over and over. I said, do not approach me. Do not approach me. And he, of course, like got like, what the F? Like he started cussing and yelling, like, what, what's your problem? And I looked at him and he started, he actually then crossed a couple cars down from my car. And he didn't come anywhere near me. He crossed a couple cars down from my car and was like, what's continuing to cuss and say, what's your problem? And I said, you do not approach women in a parking lot. I just kept saying, do not approach me. You do not approach women in a parking lot, like yelling it. No male, no male should ever approach a woman in a parking lot, ever. Should no male should ever approach a woman in a parking lot. And if a male does approach you, you need to turn around and use the strongest voice that you can possibly use with them. Don't be polite. They need to literally screw off. No male should be approaching you in a parking lot. Ok, ok. Kiko ta pasando aki den grote lijn ta ku e dama aki ta sinta atrobe dilanti camera pasobra el a caba di pasa den un cosa boy ku ku el a ta eng anto el a haña ku el a e kos a bai bon ku el a reakshoná bon riba e kos anto p'esei el a e ke pasa esaki over pa nos hende muhé pasobra el a resa un buki anto el a hasi loke tin e buki a bisa anto e ta haña ku esaki a wèrk goed anto ta p'esei ora e ke pasa over. Anto el a e kos na en ku te ainda ta tembla den outo. Anto di mes e ke konta ku e tabata riba un parkeerplaats. Anto e ta hinkando su yu den outo. Anto un gai ta aserk'é ku e ta bisa ta mai 30 feet leu ku ora bo bai hasi un rekensommetje ta mai nuebe meter leu for dje. Anto Esaki ta e kos ku mi ke boso komprendé ta ku e ta bisa e no sa mes ta kiko ke ai ta ke. Anto e dan mi ta bisa boso mi ke pa boso focus riba e pidi un ratu. Sin ku e sa ta kiko ke ai ta ke, so e gai a bisa excuse me miss, el a kuminsá grita ku e stem di mas duru ku e ta por pa bisa e gai no aserká mi. Ku nunka no mester aserká un hende muhé riba parkeerplaats. El a keda grita esaki, di mes e gai, di mes di mes no a verwagt un reakshon asina ei, di mes e gai a kuminsá vloeken, anto bira bai djaya, anto e ta bisa ora e gai a krusa un par di outo ei a banda, anto e ta bisa ora ku. Asina mester ta, bo mester bisa grita mas duro ku ta posibel pa bo haña spanta e hende pa e kita djaya. Ya pasobra den niun sirkunstansha hende hòmber mester aserká hende muhé. Anto ami ta bisa boso atrobe e kosnan aki ta kosnan ku ora ami hala tras pa wèrk mi a bisa boso a kaba ami no por kore para na otro. Prome mi kere boso kumida ku e video e video aki ta tin mas di 2600 reaksi ku ta pone bou di e video aki pasobra loke sta ku hopi hende a mira e video aki pasobra el a bai rònt riba social media. Anto manera tur bia ora ku bo haña situashonnan dje ku nan aki ta bo ta haña ku semper bo ta haña un grupo di hende ku di bes ta meis ta haña ku e kos ta tur bon di handle. Anto despues bo ta haña otro un grupo di mes ku no ta meis ku ta haña e kos ta sla nergens op e kos ta overdreef. Anto ora mi a sinta wak e reaksinan aki mi a bore ripará atrobe ku mayoria di hende muhé nan ta meis ke kos. Anto mayoria di hende hòmber Di mes ta e kos overdreef, e kos ta sla nergens op. Anto mi ta bisa kosan, helaas mi ta hawe ta un di e e hombernan ku ta haña ku e kos aki ta overdreef, no ta sla nergens op. Pasobra manera mi a bisa bosnan, dis focus riba e pida ku ku e mes a bisa e no sa mes ta kiko e gai ta ke. E gai ta mai nuebe meter leu. E gai a bis'é, Excuse mi miss, atrobe mi ta bisa bosnan, mi tambe ta bai bek na situasinan kaminda ku mi tambe a ribai na otro stad, kaminda ku mi konosé, anto di bes ta bo ta buska un kaminda pa bo no keda bira rondó, bo ta bisa bo sa kiko laga bo puntra pa direkshon, anto bo ta para en bèrdat pa duna un distansha. En berdad bo ta bisa, hey, laga bo puntra bo direccion. Anto e prome cosa ku ta pasa den mi kabes ta e koi. Donde e gaya para dja leu, un bia mas trobe, ta juist pa duna e confiansa pa asina pa e muhe no mira como bedreiging. Pasobra mi ta bisa bo sta bisa pasobra abo a bisa bo sa asina mi tambe ta pensa ora ku mi ta den situacion, nan mira e kos como un bedreiging. Anto. Mi ta magina mi ku si a bai reakshoná asi den mi tambe lo a bai flou. Mi tambe lo a kuminsá sakudí kabes i bisa ku esaki su kabes no ta bon. Pasobra ora bon si el a yega serka riba e muhé anto ora mi ta bisa e verhaal aki ta otro verhaal. Mi ta komprondé ora ei. Mi tambe mi tambe lo ta atake ku e dama aki. Mi tambe ta kuné pasobra mi ta bisa bosnan. Ami sa ta di unda e kos ta bini, mi sa, pasobra e kos ta bini trobe di e lugá di gevoel, pasobra nos ta bibando den un mundu kaminda tin e kos ta sosodé, hende hòmbernan di mes ta ataká, di mes ta agarando, nan ta sekestrá, des mi ta komprendé di unda e kos ta bini, ta make sense, manera mi a bisa si e gai a yega serka. No m'a comprende. Pero un guy para fe nuebe meter leu, bisa bo excuse me, abi a caba ta bisa bo caba cu e tin bon intencion. Abi ta se, abi ta bisa si mi bo focus riba e pide, anto mi ta bisa bo stan e cos aki ta overdreef, no ta make no sense. Absoluut e no ta make no sense. Anto. E ta bisa den e video ku den niun sirkunstansha hende hòmber mester aserká hende muhé riba parkeerplaats. Anto atrobe mi ta bisa hende muhénan, e kosnan aki ta kosnan ku ami ta bisa ku mester bin kuminsá latras for wèrk, promé ku ta drai riba e gevoel di kos pasobra dikon, pasobra e kosnan aki ta kosnan mi ta bisa ku. Si bai pretendé nan, anto despues hende hòmber ta bisa boso kiko, en bèrdat nos no ta aserká hende muhé mas, maske kuantu nos mira ku nan ta den peliger òf whatever, e ta atrobe kos ta bira froude, pasobra ora ku tin mester di ayudo, e ora ei ta eskandalig, ku tin hende hòmber pará òf den bisedario anto no ta hasi nada. A pesé ami ta bisa mester kuminsá la tras pa wèr kos. Anto a pesé ami ta kere bai bovoorbeeld na un par di video ku mi a pone tras di otro. Anto ora bo esa grandi dis un par di ku ta ta riba social media pasobra esakinan ta bai over ku atrobe hende muhénan. Ku ta duna nan opinion over di hende homber pa ku ta aserkando hende muher. Dus aka nos bai wak e video anto despues trobe mi ta duna bosnan den grote lijn ta kiko ta kiko. Vi. Have noticed that people my age, men, sorry, men my age and younger are no longer walking up to women and trying to engage in conversation. They're no longer coming up asking for a number. Why do you guys not do that? Why do you not walk up to women anymore? Stop approaching women when they're alone. No, men are weird. Stop talking to women you don't know. Oh, single men, why are you don't pursue anymore? What's up? Is it too direct for like a stranger to come off the street or in a restaurant to say, "Oh, I think you're really interesting," and get your number there? Is that Of course, because I had this type of situations. It's weird. Because do not approach a woman who did not inspire that. This question is for the guys. So, why don't men approach women anymore? Is it just me? Yes. Is it just me or do men not approach women anymore? Like, I'm not the approaching type. I can't approach anyone. But I saw some fine, fine men. Did you see some? I did. Yeah, we just went to Black on a Block in Texas. Saw some gorgeous men, but none of them approached me, and I can't. I'm not the approaching type. I can't do it. But if you approach me, I am nice. I'm just about to be single for forever. Di kon mi ta mira e parti di bida ku soma. Ora bo sa grande un paro so da boshi nan ta. Patron mi ba mi laga bo mira kon ta contradict. Kon ta contradict. Pasobra bo ta den un parke pa hende hòmbernan aserká nan anto un par ta bisa bo ku hende hòmber no mester aserká. Anto e korai ke o sala patras bo werk. Anto e korai mi ta bisa bo sta mira kon sa ta keda contradict kos. Apesar hende hòmbernan no sa mes ta kiko ta kiko, no nos ta konfundí. Nos no sa ta kiko ta kos ku e kos tin ku bira. Apesar ora bo bai bisa bo sa hende hòmber ta ki úniko kos nan ta hasi ta aanpassen. Dus kiko ta bisa e ora ei? Nan ta bisa bo sa kiko nos no ta atendé mas ku hende muhé pa bai tin kos pasobra ta logisch, ta logisch. Anto manera mi a bisa bosnan mi ta komprondé, mi ta komprondé hende muhénan un guy ku bin tira riba bo ku bo no ta interesá e kos ta kansá mi sa mi ta komprondé kos bo hay un guy ku bo no ta haña ta un guy ku bo ta haña atraktivo e kos ta kansá bo mi ta komprondé, mi ta komprondé mi ta haña ku si bo ta bo tin bo frei òf bo ta kasá hende guy bin tira riba bo e kos ta kansá bo mi ta komprondé e ta make sense e nan mi ta ku bo stan pero e kos ta manera mi a bisa ta bo ta drai riba gevoel bisa pasobra bo no ta interesá òf pasobra bo tin bo frei òf pasobra bo ta kasá ta p'esei hende hòmber no mester aserká hende muhé e nan e kos no ta make no sense mas pasobra dikon kon hende hòmber ta hasi sa ta ki ora tin ku tira riba hende muhé ki ora no ki ora hende hòmber sa ku pasa kiko hende muhé aki si tin ke pa tira riba dje i e otro no e kon bo sa bisa hala patras bo werk anto e kos e kos ta yama ku manera mi a bisa ku no ta laga kaful afó anto pensa kos pasobra si hasi esaki mi ta bisa bo sta hende muhé kiko lo a make mas sense lo a make mas sense si a bisa ta bringa pa ora ku bisa no ta interesá pa hende hòmber gelijk bisa tende ki ami ta sigui bia e banda ami ta sigui molestiá e hende muhé pero ora ku bo bisa bo laga sa bo no ta godin di e kos ora e hende hòmber mester a la kita e kos lo a make mas sense pero no kuenti ku ami ta grita ora ku mi no ta interesá hende hòmber no mester anto despues ora ku bo ta soltera òf bo relashon no a funshoná mas òf bo relashon a kibra anto awor ku bo ta en buska anto awor si bo ke pa hende hòmber bin tira riba bo dus awor ta puntra dikon hende hòmbernan no ta hasié mas e kos no ta make no sense. Anto te kòrda ay ami ta keda bisa boso ami ta ke pone lus ariba boso ami a bisa boso ami ta yama ku common sense ta bayendo ègt mi ta haya common sense ta bayendo ami ta dis bisa laga nos hala patras for kos anto in plas di draai riba gevoel di kos ami ta esei ami ta keda bisa esaki nan ta loke ku mi ta keda mira lastimamente anto mi a bisa ora bo ta haña ku nan ku ta kontradekt otronan aki hende hòmbernan no sa mas kila di ku hasi pasobra awor aki asina ku hende hòmbernan a seka hende muhé gelijk nan por haña nan den problema. Pasobra hende muhé ta kuminsá bisa ku por ta nan a molestiá nan, nan a mishi ku nan o whatever. Anto e hòmbernan ta haya den problema. Loke sta ku bo ta bisa ey ami no ta, ami ta evitá. Oh ami ta evitá. Ke bini si manera mi a bisa te asta mañana djos ke ora ku bo sta hende muhé ta den peliger o bo sta den un kos ta pasa. Hende hòmbernan no ta yuda bo sta mas. Pasobra bo a bisa no ke tuma ni risiko pa despues haña nan den problema. Dios ta bisa ey tene aki su ke barai. Ami ta dise pide mi ke pa bai pensa riba dje prome ku a sigui pretende kos. Dios ke ora bo sa di mester hende hòmber pa yuda bo stan e ora ey no por yora. Si nan no hasi esaki, ami ta disi esei mi ke bo sa pensa, kinan ami ta yega esaki. Mi ta kere bai pa e dos parti di e video aki, kaminda ku mi kere duna boso e oportunidat riba e special edition. Dje manera aki mi ta kere bai pa di dos parti di mi video kaminda ku mi kere bai duna bos tan oportunidat riba e special edition. Boso boso ta mira aki, aki nos tin un grote safe anto den esaki tin e prijs di shen florin. Anto wie doet de deur dicht? Esaki nos ta bai Sera e safe caminda cu e prijs ey ta bay tras di e grendel. Anto kita bedoeling ta? Bedoeling ta wanneer nos anda mira aki e safe aki por a bie cu code. Anto e code aki ta men cos cu bo ta haya riba manera riba maleta caminda cu bo tin cu bin cu e code aden anto bo ta habri e safe. Anto esaki ta loke ku bosnan tin ku bai manda pa mi. Anto esaki ta bai ku mi ta bai duna bosnan dos pregunta ku bosnan tin ku bai los op. Anto natuurlijk ta si los esaki op e ora ei bosnan ta haña e kode asina bosnan manda e kode pa mi. E persona of e personanan ku manda e kode korekto ku ta abri e safe. Di bes ora ta nan ta bai mak kans riba e shen florin. E prome pregunta ta, Kua luna tin 28 dia? Esei ta e prome pregunta. Anto e di dos pregunta ta, Kuantu seifer tin riba e oloshi analoog? Esei ta e di dos pregunta. Anto manera mi a bisa e persona of e personanan ku manda pa mi e kontesta korekto ku ta abri e safe esei nan ta bin mak kans riba e shen florin. Dus e uniko kos ku bo sa weta ku bo nd'e trobe ku bo sa tin ku hasi ta manda pa mi bo san number di e safe anto ora ei i wes ora ei ta bai manga kans riba e shen florin te ki David ta yega awe mi ta desea tur hende pa bo san pasa un geweldige djasabra bo ta mesa un kabamentu di weekend ku bo san bai poko poko san kuida kurpa i lo mi mira boso den mi próksimo video.